Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon. Tayrogi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Tinapigsa alayos. Iti pagarian ni Ari Etnad. Napalawlawan iti adu akay kayo. Presko nga angin ti malangap dagiti tattao. Ngam iti saan nga ammo dagiti agindag. Kat mapo kanto dagiti kayo. Gapo kan ni Ari Etnad. Mapukaw dagiti adu a klase ti ayop iti bambantay. Iti maysa nga aldaw kat Dumaman nun atatak kala kayo tinapukan dito kabakiran. Manipod dito ayan ko. Makitak dagiti adun anapukan na kayo taglawlaw. Talaga atakos ni Ari Etnad. Iko, agawid kan. Malaman. Wen takang. Masayangan naklaan ka dagiti mapukpukan na kayo dito kabakiran. Iko. Kitaan ni. Dumaman na kayo tinapukan dito eh. No kanayon nakastoy taramidan ni Ari Etnad. Makalbon ti bantay. Kit amang nagregaay. Anya nga tatirumbang aramidan tayo. Tapno malapdan ti panagpukan dagiti soldado ni Ari Etnad dito'y bantay. Kasaritak ti panglakayan tayo di purok. Tagkay kaysa kami amang lapad iti panangpukpukan da Ari Etnad iti kayo dito'y kabakiran. Aglablabesen dayjay nga Ari Etnad, Pikok. Saan narumbang ang makalbo ti bantay? Malakay. Inpumbigat mo't laang. Agturong tayo iti palasyo ni Ari Etnad. Tay baga tayo, asandan nga agpukan pa iti kayo, iti bantay. Wen, malakay. Lapdan tayo ida. Tani, nagpukaw pa yung dagiti maanop nga ayop iti bantay. Saan narumbang nga dadaalan tinakaparswaan? Dagiti kayo, ti maysa kadagiti ngayad ti aglawlaw. Anya teraramidan nyo diti palasyo? O may milapdan tinalabos sa panagpukan nyo iti kayo, napatid nga Ari. Anya! Kasino kayo kumamanglapat iti kayat ko ang mapasama? Madadahal tingin na pintas kag lawlaw. Lumapukan dagiti adwa kayo, Apo Aray. Pumanaw kayo, no diyo kayat ti matangran. Oh, Ibulos ko dagiti taraken ko alyon, tapno agbalin kayo at araunda. Napatid nga Ari Etnad. Ang mga nudakas ti mapasamak kada tayo, naawanan dagiti ado kayo. peso. Anya kumati dagas na mapasama ka na tayo. Ket kayo lang dagijay. Pakiranudak dagiti kayo ije bantay. Kaputay lakok kadagiti ganggan daet nga agturong diti palasyo. Anya? Soldado! Ibulos mo dagiti narurungsot alyon no saan pa'y pumanaw dagitoy at tao. Juan, napatag nga Aray. Malakay. Pumanaw tayo. Pumanaw tayo dito yung kakadwa. Ha! Ha! Soldados! Kaltingan tayo tagpataray ni Gamalyo! Naskay na makadanon tayo ije bantay! Amadama apukpukanan dagiti tao tayo! Juan, napatag nga Aray. Ako, kalaw niya na nagbalangan na bakit! Ho! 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 Apoy, akalata nagbalangan kasi kaya bakit? Peso. Tulong ako ba? Kada kayo. Anya! Pabisina kag daldan kasa. Mawawaklaw na yan. Haglisi kayo tindalan mi, sika bakit? Anya? No di ka haglisi, dalapusin takat. Ala soldados, dalapusin nyo latan da ito ya bakit? Kaya nagsardang dagiti nagtagi kabalyo ti batog ti dakkala kayo. Kasla da kinasarsarita ti Ari. Lumjak mo't nakita. Dakas man ti mapasama.
agturong daari itnad iti kabakiran. Sigurado nga damanin mapukan na kayo. Darasot pinupanitayan dagiti kapurkak. Ipakaamok ti panagturong daari itnad, kan dagiti soldado na ijay kabakiran. Bigok! Nalpasan na nagpukan dagiti tattaon ni Ari Itlad. Ado man ang tinapukan na kayaw. Uwan nga rod kakadwa. Saan kayo magpadpadlaw? Tama nga no, ada makakita kada tayo. Ang mga numaamwad na magpalpaliw tayo. Day ni Ari Itnan, Pikok. Buhi-buhyaan na dagiti mangibumbunag, kadagiti napukan na kayaw. Talaga atakas day tang ari. Ama na kayo. Tadaulin natin ang kaparswaan. Tapno madaan lang itado a kwarta. Malakay. Anya tiramiden tayo. Ay, lumapan tayo itayanda. Amangan no dangran na tayo ti Ari. Lumaban tayo, sigurado ang maabak tayo. Kaputawan armas tayo kontra ka na kwada. Ama na kayo. Siya konti umasidig kadakwada. Anya, Agtalinad kayo lang dito eh. Tasit ka. saan, Pikok? Ah, At dapay maaramidan tayo amang lapad kada gitatattao. Ngagpukpukan iti kayo dito'y kabakiran. Saan tayo ngagbasak-basak ita? At dumanan dagiti naornong akayo diti arubayan ti palasyo. Siguradong tinawat-wat ako arta sumangpay kanyak. No may lako kamin dagita. Ti bakit ang nakita kiti dalan ti aday ti sanunay nga tayo? Kasano na kastra kita rubayak di ta bakit? Asit kakbahan. Anya tiraramidam di ta rubayan ti palasyok sika bakit? Umay ko kitaan, dagiti napukan, akayo dito'y arubayam. Anya? Adun, dagiti napukan, atarakan ko'y di bantay. Nakakaasidaman. Anya? Ikag katawa, arit nag. Sana nakakatkatawa timbagak. Tarakan mo dagiti kayo iti kabakiran. Kasano na pasamak ti kasta no di ka katagmauyo nga bakit? Sana ngagmauyong. Makitam to, no anya ti mapasamak iti pagariam. No di mo sardengan ti agpukan, kadagiti kayo iti bantay. Anya ko matibibiyang ti may sabak at akaskin kay tararamitak, ha? Balagan ka, arit nad. Dakas to ti pagtungpalan ti pagariam. No di kay agsardeng amang pukan, kadagiti kayo, abambantayak. Kaslaad da kasarsaritam itay ijay paraangan ti palasyo. Asawak nga ari. Day bakit aman nakipiyang? Bakit ti kinasaritam asawak nga ari? Wen, apay, saan mo nakita day jay? Bakit? Awan mo't tinakitak a kinasaritam asawak nga ari. Anya, nabayag kami ang nagsasarita, ngam awan tinakita mo, bakit? Talaga nga awan tinakitak. Agsasao ka laeng nga agmaymaysa. Anya, Apay asawak nga ari. Anya ka din ti mapaspasamakan ka. aglablabas kayo namang pukpukan kadagiti kayo dito kabambantayan. Isardang yung komanda ita. Sino ka kumamanglapad ka na kami? Sabay sa nagturog ka ng basin ng dito nagpukpukan. Saan ka mabuting kada kayo? Isakit ko tinakaparswaan. Isang umay kayo kasarita. Anya? Dagiti akayo katrumbang apakairanudan dagiti tattao. Nung nalabusin. Adoon na yung tipinukan nyo. Saan kayo nagsarsardan? Apay,
Saan nyo kaya makita makalkalbon ti bantay? Wan bibiyang may nga oray may boss amin dagiti kayo diti baker. Anya? Wan niyo ti bilin ni Arit Nad. Iso ti aramiden may. Ano pa ti pukanan niya kayo ditoy? Talaga adakis kayo. Tagtungtungpal kayo ti aring awan tinasayat ni aramid na. Maminsan pa nga agsaw ka. Saan lang nga danong ti maramanam? No di kat paltugan ka pa yan. Imbag lakit din. Ta saan nakaapinaltugan dagiti buyot ni Ari Etnad, Pikok? Sana ka mabuti. Anya? Talaga nga iyagir ko ti panagpukan da. Gamawan ti maramidak. Tadyak ida malapdan. Pikok. Saan tayo akabagilan na pumurok dagiti igam nga adda kadakwada? Matulag ko bibig sa ti ari. Uwan nga hod. Kanya nga ti mapaspasan. Nagmayat na ti panawin itay. Gagayam ko akayo. Aglablabos ang ti panagpukan dagiti buyot ni Ari at Nad dito'y kabakiran. Anya nga ron, ti rumbang nga aramiden tayo. Gayem may nga ikantada dagiti kayo. Agibalos tayo. Saan arumbang ang maibos dagiti kayo dito'y bakir? Nuday tati ko nam. Matungpal. Umay tinapig sa alayos, nga ipaay tinakaparswahan. Kasanon, dagiti lumugar, amang isaksakit kada kami akayo. Agparangag, kat ipakaamok ti posible ang mapasamak. Agkid daw tayo iti nakaparswaan, tapno dumtang tinapig sa alayos. Kat maukom dagiti managdakdakas iti pagarian ni Ari Etnad. Saan na to ang sarsardong tinapig sa hangin? Dagiti kayo. May sapsaplit dagiti sa ngada. Baba ni tinapig sa hangin. Naidumduma dito ang mapaspasamak. Piko! May sabak at tikulatan ng parang iti sangok. Apay, ina bakit? Kilaat ka nagparang iti sangok. Katamamunak pay. Amamo ka, takanayon, kay sakit mo dagiti kayo, nagda dito'y kabakiran. Ha? Nagparangakan ka, tapno ibaga, nga umbungam dagiti kalugaran. Amang isaksakit, iti nakaparswaan, taumay tinapigsa alayos. Anya? Umuli kayo, iti nangato abantay. Tapno awan ti maisagbak kada kayo. Iti idadatag, tinapigsa alayos. Asawak nga ari, saan matan nga agsarsardeng tinapigsa nga angin? Uwin nga rod. Naidumduma da ito yakin na pigsa ti hangin. Saan mo't ang makaruar dagiti soldado ang mapanagpukan kadagiti kayo iti bantay? Kaputan nagpigsa ti angin. Entong sumaldeng tinapigsa nga hangin, ituloy da di mapalagpukan. Agtudon, imbaya kabaknan, nagpigsa at udo. Nakadeng di mapaspasama. Nagpig sa mata titulo ka kanwa. Imbag, tada tayo, iti da ito'y ako kayab. Naglinguman tayo, kakadwa. Sigun iti nakasarita ka bakit? Dakil alayos ti dumteg. Pumudnon sa timbaga na kang kapi ko. Wen, amala ka. Apag iso. Data hindi tinangata pasit ti bantay. Itay nagtuloy tinapigsa. Saan nagagangay da ito'y akin na pigsa titudo na kakadwa. Ang talinay tayo pa dito'y kukayab. Aging ka saan ngagsardeng tinapigsa at tudo. Napatangari kan Rena. Kaputi saan ngagsardaya pa nagtutudo na. Adali mo ti parangan ti parasyo. Yeah! Kasalun dagiti troso nga adday ti aglawlaw ti palasyo. Timpawan. Nagitabda ti parangan ti palasyo. Napatangari na. Anya, Unay mat nga bilang tasahan nagsarteng tinapigsa ito.
Sa pitang altaw, ti umay dagiti agkatag dagiti truso. Tarom! Matangari! Tarom! Siguro kang titanom, dito na nga ito, apas ito pala siya! Sal! Anya ti aramidan tayo, asawak nga ari. Tsaka mo, matadala man ti dalom. Walang ti sa pala pagturukan tayo. Malayos tayo aminan. Dagiti tao tayo. Malmasdan! Matangari! Umayali! Kapag sa alayos! Nalpasan tinapig sa ato daw, kakadwa, kita nyo anay. Nagado atruso iti aglawlaw. Wanyag paiso. Kay wara. Nagkapulaki ti dagiti atroso iti palasyo ni Ari Etnad. Pikok! Kakalugaran! Nagkapo kami ijay palasyo ni Ari Etnad. Manmanula ang dagiti nakalasat at tao ijay palasyo. Ngamda Ari Etnad kantiray na, mapukpukaw da. Anya? Sinawar da ti aglawlaw ti palasyo. Kat talaga asaan da makita da Ari Etnad kantiray na. Talaga datdatlag ti bakit anak kasaritak. Pudno amin dagiti imbagana. Insalakan na tayo ti bakit. Gapo tayo saksakit tayo ti nakaparswaan. Ngam dagiti mangdangdangran iti kabakiran. Isuda, dagiti na isagmak. Gapo ta saan adimngeg iti pakdaar ti ari, nado sa dangarod kadagiti soldados na. Saan arumbeng adadaelan ti nakaparswaan ubing. Rumbeng anadan tapno agtalinaet tingayad ti lubong. Bueno, Bing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo ngayon surat ni Isagani Pulyeser. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.